tym odcinku porozmawiamy na temat najważniejszych umiejętności inwestora nieruchomościowego. Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Michał Tejza, jestem inwestorem i deweloperem. Jesteśmy dzisiaj w Warwickshire na jednej z mojej inwestycji deweloperskiej 5-sypialnianego domu z 3 łazienkami pod wynajem krótkoterminowy. Jesteśmy właśnie na pierwszym piętrze tego budynku. Jak widzicie, ściany zostały już skończone. Wewnętrzne, zostało kilka cegieł zewnętrznych. Tutaj będą pokoje w poddaszu. Na piętrze są 3 sypialnie, 2 z łazienkami. Staram się tutaj stopniowo pokazywać Wam ten etapy budowy, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. Stal już jest osadzona na szczycie budynku. Jest to szczyt, że tak powiem, dachu. Na tym cała konstrukcja dachu będzie się trzymać. Ona jeszcze będzie przestawiona, ponieważ tutaj cegły inżynieryjne na środku były wymagane w kalkulacjach, więc jest przestawiona na bok, jak widzicie. Będzie na samym środku, ale to tylko taki mały szczegół. Chciałem właśnie dać Wam trochę wartości na temat najważniejszych umiejętności inwestora nieruchomościowego, co pod tym znaczeniem ja uważam. Ja uważam, że jest to na pewno umiejętność delegowania. Nie jesteśmy w stanie być ekspertami we wszystkich dziedzinach. W temacie nieruchomości musimy potrafić te zadania delegować. Czy chodzi o wyszukiwanie okazji inwestycyjnych, jeśli nie jesteśmy ekspertami w tej dziedzinie, nie chcemy się tym zajmować, musimy potrafić to delegować. Czy tak samo wykonanie prac podwykonawczych, budowlanych, no jest to temat dość, że tak powiem, dogłębny, ale przede wszystkim umiejętność analizy. To jest bardzo ważna kwestia, żeby wiedzieć, co to jest deal w ogóle. Żeby nawet jeśli deal sourcer nam znajdzie jakąś okazję inwestycyjną, może nam mówić, że to jest deal, my jako inwestorzy musimy wiedzieć, jak to analizować, jak to sprawdzić, jak obliczyć końcową wartość projektu, jak obliczyć koszta. Jeśli nie jesteśmy w stanie tych kosztów obliczyć, trzeba skorzystać z usługi Quantity Surveyora, który nam te koszty przynajmniej przybliży, rozpisze. Wiadomo, że te nie muszą być to faktyczne koszta, które są rzeczywiście, ale często jest to zbliżona kwota, na której można polegać. I ta analiza jest bardzo istotna w inwestowaniu, no, ponieważ to jest fundament, czy w ogóle ta inwestycja ma sens, czy się opłaca, więc trzeba potrafić sprawdzić koszta. Tak jak wspomniałem, sprawdzić końcową wartość projektu. Dobrze sprawdzić lokalizację, bo to też jest ważne, czy nie inwestujemy w jakiejś kansilowskiej okolicy, bo później może być problem czy ze sprzedażą, czy z wynajęciem tego. Często w takich okolicach jest przemoc, są narkotyki, są przestępstwa. Ludzie nie chcą tam za bardzo mieszkać, więc to jest ważna kwestia, żeby to sprawdzić. Są różne strony do tego. Na przykład Check My Street, czy ja korzystam z takiego oprogramowania, które się nazywa Nimbus. Nimbus, tak, jest Searchland, tam są dokładne analizy, wiadomo, trzeba wykupić subskrypcję, ale tam są dokładne analizy, czy to jest teren zarywowy, czy to jest jakieś ochrona zabytków, czy jakieś inne, że tak powiem, rzeczy, które mogą nam przeszkodzić, więc warto, jeśli planujecie inwestować trochę bardziej profesjonalnie, no to na przykład tip dla Was, żeby z takich stron korzystać i to może zaoszczędzić Wam kupę kasy, jeśli chodzi o inwestowanie.
Czyli na pewno cena rynku to jest na start, później negocjacje. Ja akurat osobiście specjalizuję się w negocjacjach, wyszukiwania okazji inwestycyjnych. Dużo składam ofert, to też nie jest tak, że te deale same spadają z nieba, trzeba je kreować, trzeba właśnie wiedzieć, jak wyliczyć to, czy to się opłaca, jakie są koszta, przybliżone koszta. Jest to dość skomplikowany temat, no ale to jak we wszystkim trzeba praktyki, nikt się mistrzem nie urodził. Trzeba to powtarzać, aż w końcu, że tak powiem, te doświadczenie i tą wiedzę się zdobędzie. Chyba że nie chcecie robić tego sami, przechodzić tej drogi, można korzystać z osób doświadczonych, które już tą drogę przeszły, które mają to doświadczenie, lub ewentualnie korzystać też z mentora, który ma doświadczenie i też może Wam udzielić takich rad. Jeśli myślicie o tym poważnie, no to takie podejrzewam, że mentor jest około 2-3 tysięcy funtów miesięcznie, a może Wam zaoszczędzić dużo pieniędzy i też dużo zarobić, pomóc dużo zarobić. Także negocjacje jest to dość temat szeroki, no bo wiadomo, że może Wam pozwolić uzyskać lepsze warunki, czy to chodzi o zakup, czy to nawet podnajem. Czyli lease option agreement jest to dość fajną opcją, można na przykład też zarobić na pośrednictwie, mam na myśli assisted sale. Jest to coś takiego, że możecie uzgodnić jakąś sprzedaż na daną kwotę z właścicielem nieruchomości, a później odsprzedać ją komuś innemu i zarobić na tej różnicy, nie będąc właścicielem nieruchomości, nie kupując tej nieruchomości, więc jest tych strategii dość sporo i trzeba się zainteresować, trzeba się trochę nauczyć, żeby zarabiać rzeczywiście na tym rynku, no bo jest dużo więcej tych strategii niż zwykły single let, buy to let, czy zakup nieruchomości rezydenckiej i sprzedaż ją za jakiś czas. Ja na swoich staram się kupywać nieruchomości około 30% poniżej wartości rynkowej, żeby wyciągać cały kapitał po refinansowaniu. Nie jest to łatwe, ale na pewno trzeba dużo czasu poświęcić, żeby mieć te wyniki. Jest to możliwe. Trzeba mieć konkretne cele, żeby wiedzieć, czego się szuka, i wtedy łatwiej jest to znaleźć. Kolejna rzecz, czyli zarządzanie nieruchomościami. Nie musicie sami tego wszystkiego robić, ale to jest podstawa. No, jeśli myślicie długoterminowo o zajmowaniu się nieruchomościami, to zarządzanie tymi nieruchomościami jest po prostu podstawą, jest to klucz do rozwoju, bo jeśli będziecie kupować nieruchomości, a one będą stały puste, nie będą zarabiać, no to wiadomo, będą przynosiły straty, a nie po to się robi ten biznes, żeby przynosić straty, tylko profity. Więc na pewno jest to kluczowa rzecz i tak samo budowanie relacji z osobami, które się zajmują tymi nieruchomościami. Chyba że długoterminowo wynajmujecie te nieruchomości, to też budowanie relacji z tymi osobami. Dobrze mieć właśnie, to też tak jak mówię, zależy od strategii, czy wynajmujecie to dla concealu, czy dla jakichś osób, firm, z którymi też możecie budować relacje i oni będą brali od Was więcej nieruchomości. Przejdziemy trochę sobie, zobaczycie, jak to wygląda, jakie zmiany zaszły od ostatniej wizyty. Dom już jest, że tak powiem, bliżej stanu surowego. Spodziewamy się podwykonawców od dachu w następnych kilku dniach, więc następny odcinek będzie już z dachem, z konstrukcją. Najpierw wiadomo, trzeba zrobić drewnianą konstrukcję. Tutaj pójdziemy zaraz z drugiej strony domu pokazać, jak to wygląda, bo z tej strony będzie skos. Tu będą okna dachowe w każdym pomieszczeniu. Tu są po bokach, po stronach zewnętrznych łazienki, a po środku będą schody.
I z tyłu będzie dormer, czyli taki wykurz po długości na trzy pokoje. I no, progres jest. Mam nadzieję, że to widać. Przejdziemy może naokoło, bo tutaj są cegły poustawiane jeszcze. Zostało kilka sztuk do postawienia na górze i zaraz poruszę kolejne tematy. Czyli co jest jeszcze ważne? No moim zdaniem, żeby być dobrym inwestorem, żeby mieć sukcesy, to przede wszystkim trzeba dużo się tym zajmować, czyli dużo poświęcać na to czasu i robić to, żeby robić to dobrze, no to wiadomo, żeby być ekspertem w jakiejś dziedzinie trzeba dużo na to czasu poświęcać. Nikt się mistrzem nie urodził i to jest podstawa w tym biznesie, jak i w każdym. Czy jesteśmy sportowcami, czy mamy jakiś biznes, to trzeba dużo czasu poświęcać, żeby te doświadczenie zdobyć. Pokażę Wam tylko kawałek, jak to wygląda. Kilka tutaj desek zostały przeniesione na środek, żeby tam dobrze tą stal osadzić, więc nie będę tu dalej wchodził, ale chciałem Wam tylko pokazać właśnie, że tutaj po długości będzie właśnie dormer no i tutaj kolejny progres będzie za jakiś czas Wam pokazany. Jeśli macie jakieś pytania na temat budowy, czy na temat właśnie projektów deweloperskich, współpracy wspólnej, przyjmuję inwestorów do współpracy. Jeśli chodzi to o pożyczkę na procent, to z zabezpieczeniem na nieruchomości od 50 000 można zacząć ze mną współpracę. Ja również zapraszam na moje projekty. Jest możliwość nauczenia się trochę wiedzy praktycznej, a jeśli chciałbyś zostać moim wspólnikiem, biznespartnerem od $500 000 wzwyż, zapraszam do współpracy, żebyśmy mogli robić ciekawe projekty i rozwijać się oboje mam na myśli razem, bo i ja się mogę rozwijać z taką osobą i ta osoba też na pewno ze mną będzie mogła się rozwijać. Sposoby nauki jeszcze co bym chciał powiedzieć, no to właśnie na pewno, żeby się nauczyć tej wiedzy praktycznej, warto uczyć się od kogoś, kto już tą wiedzę ma, kto już robi takie rzeczy, więc na pewno możliwość współpracy dużo daje, nie tylko możliwości, że tak powiem, zarobku, mnożenia kapitału, ale wiedzy. Wiedza jest najważniejsza, warto zainwestować w wiedzę. Przynajmniej ja tak uważam, ja tak samo dużo czasu poświęciłem na poznawanie praktyków. Sam pracowałem dla deweloperów, żeby poznać tą wiedzę od kuchni, od, że tak powiem, zaplecza i poświęciłem na to dużo czasu. Tak samo jeździłem bardzo dużo na eventy, dalej jeżdżę, ale już nie tak aktywnie jak wcześniej, ponieważ no, mam za dużo obowiązków, żeby cały czas regularnie jeździć, ale na pewno poświęciłem dużo czasu, żeby też zbudować sieć kontaktów do osób dużo bardziej doświadczonych, od których mogę czerpać inspirację i motywację. Czasem wiadomo, jak każdy mam gorsze dni, cięższe, ale widząc osoby, które odniosły duży sukces, rano jest większa chęć wstania i rozwijanie się w tym, co naprawdę sprawia radość i przyjemność. Jeśli ktoś ma z tym problem, no, problem mam na myśli z czasem na naukę, no to na pewno korzystanie z mentora czy jakichś kursów, które się specjalizują w tej dziedzinie, na pewno może przyspieszyć rozwój tego progresu. To warto też nad tym się zastanowić, czy chcecie się zajmować tym bardziej profesjonalnie, czy wolicie się uczyć na swoich błędach i przechodzić drogę dużo dłużej niż mogłoby to być. Także jeśli widzicie wartość w tych odcinkach, dajcie łapę w górę, komentarz dla zasięgów, a jeśli jesteście zainteresowani współpracą, zapraszam na stronę www.tejzaproperty.co.uk. Tam znajdziesz zakładkę współpraca, wypełnij ankietę, wypełnij formularz,
będziesz również poproszony o potwierdzenie swojej dowodu tożsamości oraz potwierdzenie środków na koncie. Jest to wymagane przed wizytą, przed umówionym spotkaniem, żeby była jasna sytuacja, jakie środki wchodzą w grę, żebym mógł zastanowić się, jaką ofertę dla Ciebie przygotować i możemy wtedy umówić się osobiście, porozmawiać na temat tego, czego oczekujesz i co ja mogę dla Ciebie zrobić. Do zobaczenia na następnym odcinku. Do usłyszenia. Pozdrawiam. Cześć.